Selamat pagi, siang, sore, atau malam. Perkenalkan, nama saya Gabriel Vito Widyabimata dengan NPM 61020010076 dari kelas Matematika 1A. Di video ini saya akan menjelaskan cara mencari domain fungsi, selang monoton naik dan turun, lalu selang cekung atas dan bawah, serta asimtot dari fungsi 1/2x² min 18. Pertama mulai dari poin A, itu domain fungsi. Jadi untuk mencari domain fungsi, kita melihat dari penyebutnya, yaitu 2x² min 18 tidak boleh sama dengan 0, atau tidak sama dengan 0, maaf. Lalu 2x² tidak sama dengan 18, x² tidak sama dengan 9, lalu x tidak sama dengan plus minus 3. Maka dari sini didapatkan domain fungsinya sama dengan semua bilangan real kecuali min 3 dan 3. Selanjutnya ke poin B dan C, itu mencari selang monoton naik dan monoton turun dari fungsi tersebut. Dan ini didapatkan dari turunan pertama fungsi. Jadi f aksen x itu sama dengan u aksen dikali v dikurang u dikali v aksen dibagi v kuadrat, dimana u aksen itu 0 dikali 2x² min 18 dikurang 1 dikali v aksen yaitu 4x dibagi 2x² min 18 kuadrat. Lalu disederhanakan menjadi 4x per 2x² min 18 kuadrat. Lalu dari sini bisa dapatkan titik stasionernya, dan titik singular. Pertama dari titik stasioner dulu, itu adalah min 4x sama dengan 0, yang berarti x nya sama dengan 0. Selanjutnya titik singularnya itu adalah 2x² min 18 pangkat 2 sama dengan 0. Lalu 2x² min 18 sama dengan 0, 2x² sama dengan 18, lalu x² sama dengan 9, x sama dengan plus minus 3. Maka didapatkan garis bilangannya ada 3, itu ada 0, min 3, dan 3. Lalu dimasukkan nilainya, ini 1, masukkan ke fungsi turunan pertamanya, itu berarti di sini itu minus, ini minus, minus lagi di sini. Untuk nilai min 1 itu plus, lalu di sini plus. Ya. Maka dari garis bilangan ini didapatkan bahwa monoton naik itu ada di min infinite sampai min 3 dan min 3 sampai 0. Lalu untuk monoton turunnya itu ada di 0 sampai 3, lalu selanjutnya di 3 sampai infinite. Baik, selanjutnya masuk ke poin berikutnya, itu D dan E, itu selang cekung atas dan selang cekung bawah, itu didapatkan dari turunan kedua fungsi, yang berarti sekarang U-nya adalah min 4x, U aksennya adalah min U min 4, lalu ada V itu 2x² min 18 kuadrat, V aksennya adalah 2x² 4x 8x 2x
2x kuadrat min 18. Maka didapatkan turunan kedua dari fungsinya adalah U aksen min 4 dikali V itu 2x kuadrat min 18 kuadrat dikurang itu min 4x dikali V aksen itu 8x 2x kuadrat min 18 dibagi 2x kuadrat min 18 kuadrat di pangkat 2 pangkat 4 lalu disederhanakan. Nah, karena di pembilangnya 2x kuadrat min 18 bisa dikeluarkan, maka bisa dibagi dengan ini menjadi pangkat 3 dan ini dibagi habis, lalu dilanjutkan untuk disederhanakan. Maka menjadi 32x kuadrat, maaf ini kurang kuadrat, min 4 per 2x kuadrat min 18 pangkat 3. Maka dari sini didapatkan lagi dari turunan kedua itu ada titik stasioner dan titik singular. Yang pertama untuk titik stasioner itu ada 32x kuadrat min 4 dikurang sama dengan 0. Itu jadi 32x kuadrat sama dengan 4, x kuadrat sama dengan 1/8, lalu x sama dengan plus minus 1/2 akar 2. Lalu ada titik singular di sampingnya aja. Kurang lebih sama seperti turunan pertama, hanya pangkat 3. Walaupun hasil akhirnya tetap sama. Pangkat 3 sama dengan 0. 2x kuadrat min 18 sama dengan 0. 2x kuadrat sama dengan 18. X kuadrat sama dengan 9, X nya didapatkan plus minus 3. Maka dari turunan kedua ini didapatkan 4 titik pada garis bilangannya. Itu ada 3, ada min 3, ada min 1/2 akar 2, ada 1/2 akar 2. Ini kalau dihitung di kalkulator mungkin sekitar yang pasti di bawah 1. Maka ini bisa diambil 0 di sini dan ini bisa diambil 1 di sini. Maka dari garis bilangan ini bisa ditentukan bahwa cepung atasnya itu ada di min infinite sampai min 3 dan 3 sampai infinite. Lalu untuk cepung bawahnya itu ada di min 3 sampai min 3 sampai min 1/2 akar 2, lalu min 1/2 akar 2 sampai 1/2 akar 2, lalu ada di 1/2 akar 2 sampai 3. Lalu selanjutnya ke poin terakhir itu asimtot. Harus dicek dulu apakah fungsi ini memiliki asimtot tegak atau datar. Yang pertama dari tegak dulu. Asimtot tegak itu dilihat dari 2x kuadrat min 18 sama dengan 0. Maka 2x kuadrat sama dengan 18, x kuadrat sama dengan 9, x sama dengan plus minus 3. Maka dari sini bisa disimpulkan bahwa fungsi 1/2x kuadrat min 18 memiliki asintom tegak di x sama dengan plus 3 dan x sama dengan min 3.
Lalu untuk asintot datarnya itu bisa dilihat dari limit x mendekati infinite dari fungsi, yaitu 2x kuadrat min 18. Sebenarnya bisa lihat dari sini bahwa pangkat x dari penyebutnya itu lebih besar dari pembilangnya, yang berarti hasilnya sama dengan 0. Namun bila dibuktikan maka menjadi seperti ini. 1 per x kuadrat dibagi 2 x kuadrat per x kuadrat min 18 per x kuadrat. Yang bisa dibagi hanya ini, maka bila dimasukkan nilai x itu menjadi 0 2 per 2 min 0 sama dengan 0. Maka asintot datarnya itu ada di y sama dengan 0. Sekian video penjelasan dari saya. Terima kasih sudah memperhatikan. Sekali lagi selamat pagi, siang, sore, atau malam.